Yesu sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, anhte hpe Kawa hpang de woi wa nna, kanawn mazum lam hte simsa lam hpe gaw gap ya ai. Wa sara byin 44 gaw, laban shani San Petru Square hta nawku hkawm sa ai masha 2000 daram hpe mungga shaga ai shaloi, mungkan ting na mungdan law law hta dai ni na Madu a sumsing lamu de lung wa ai poi hpe galaw nga ai hpe mu mada lu ai. Ndai poi kaba hpe myit sumru yu let, wa sara byin tsun ai hta, Yesu hpe ga ntsa kaw na sharawt la nna, sumsing lamu de lung wa ai gaw, ndai mauhpa hpung shingkang lam gaw anhte hte tsan shangun ai zawn rai tim, tengman ai lam gaw grai ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw Yesu hte rau hkumhkrang langai sha a daw shan ni hku nna kahkyin gumdin nga ga ai. Madu gaw shi hpe Kawa hte rau hkrum tsup lu ai kanawn mazum lam de woi sa wa nga ai. Sumsing lamu de lung wa ai lam a shamu shamawt ai lam ni? Wa sara byin tsun sang lang dan ai hta, Hkristu a prat tup shinggyim nga pra masa hku nna, Madu gaw mungkan ting hpe hkap tau la nna, shinggyim masha ni hpe shanhte a yubak mara kaw na shalawt la nna, hkye hkrang la ai ngu ai hpe sang lang dan ai. Paska ladaw langai hta na akyu hpyi ga hte maren, Madu gaw shawng de nsin sin ai, n tara ai hte myit daw myit hten ai shara ni hta nhtoi hpe e jahtoi ya ai, mara raw ya ai lam hte myit mada shara hpe la sa ya ai. Karai Kasang a Kasha gaw si hkam nna, anhte a si hkrung si htan hpe jahten kau ya sai. Shi a bai hkrung rawt ai hta mung anhte shang lawm lu saga ai. Sumsing hpung shingkang de woi sa wa ai. Wa sara byin tsun ai hta, sumsing lamu de lung wa ai lam gaw, anhte hpe hpring tsup ai matut mahkai lam a lam matsun rai nga nna, dai gaw anhte hpe mung sumsing lamu na hpung shingkang de woi sa wa ai. Ndai prat hta anhte a shingran hpe sharawt ya nna, rawt jat wa shangun ai hte, anhte a myit sawn sumru ai lam, hkam sha ai lam, galaw sa ai lam ni hpe Karai Kasang a myit masa shadawn shadang hte grau ni htep wa hkra lam madun ya nga ai. Ndai lamu de lung wa ai lam hta, shi a prat kasi ningli sharin achyin ai lam ni hpe anhte chye na lu ga ai. Wa sara byin tsun ai hta, ndai sumsing lamu de lung wa ai lam hpe, chyoi pra ai nu Maria prat, chyoi pra ai, san pra ai ni a prat hta mu lu nga ai. Nawku hpung hpe, mungkan ting hpe kasi ningli hku nna jaw ya ai hpe mung mu lu nga ai. Wa sara byin Francis gaw, ndai kasi ningli hpe anhte a hpunau nau na makau grup yin na chyoi pra ai ni, kawa ni, kanu ni, kaji kawa ni, asak aprat hte masa lam shagu hta na masha ni, kabu gara ai hte ap nawng ai myit hte, kabu gara shiga hte maren, myit masin hte sak hkrung hkawm sa na matu, shakut shaja ai ni hta mu lu nga ai, nga nna ayan sha tsun lai wa ai hpe shadum ya nga ai. Kahkyin gumdin lam hte simsa lam a asi ni? Shada da madi shadaw akyu hpyi ai hte, anhte mung shani shagu sumsing lamu de lung wa na matu sharin la lu na re, nga nna San Pawlu tsun ai hte maren, tengman ai tara rapra ai tsawra myit rawng ai lam hpa hpe rai tim, myit maju jung na matu wa sara byin tsun shadu da nga ai. Kashin kamun hta hkam la lu ai Karai Kasang a asak gaw anhte hpe tsaw dik ai shara de Kawa hpang hte tutnawng woi sa wa ai. Anhte a kata hte grup yin hta rawt jat galu kaba wa lu ai. Mungkan hta kanawn mazum lam hte simsa lam a matu manu dan ai asi ni shabra ya lu ai, nga nna tsun da nga ai.